Хӑй вӑхӑтӗнче усӑллӑ выльӑх апачӗ вырӑнне хурса ӳстернӗ курӑк ҫулсем иртсен шар кӑтартать. Чӑваш Енре наркӑмӑшлӑ пултӑран сарӑлса пырать. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн ӑна ял хуҫалӑх культури пек Ҫурҫӗр Америкӑран илсе килнӗ. Анчах та выльӑх тытакансем пултӑран ҫиекен ӗнесен сӗчӗ йӳҫек тутӑ каланине палӑртнӑ. Ҫапла ӑна акса илме пӑрахнӑ. Анчах пултӑран хӑй тӗллӗн шӑтса тухма тытӑннӑ. Россельхозцентрӑн республикӑри филиалӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, паян вӑл 300-е яхӑн гектар ҫинче алхасать. Унпа кӗрешмесен ҫак ӳсен-тӑран инкек патне ҫитерме пултарать. Пушӑ уйсенче юханшывсем, ҫулсем хӗррипе хӑйне ирӗклӗ туякан наркӑмӑшлӑ ӳсен-тӑранпа Элӗксем ҫине тӑрса кӗрешеҫҫӗ. Нумаях пулмасть ку лаптӑкра химикат сапнӑ. Ҫулҫӑсем сарӑлни курӑнать, анчах та вӗсем ҫӳлеллех кармашаҫҫӗ. Иртнӗ тытӑнакан тоже ятӑ химикат сапрӑмӑр, гербицид. Ама сапник пӗртак осси пур пулмалла, ытла ытти ҫулхи пек ҫӳллӗ ҫитмест. Ӗлтӗр хамӑртан та ҫӳллӗ пулса, 2 метр ҫӳллӗш те пулса. Тухтӑрсем пӗлтернӗ тӑрӑх, пултӑран сывлӑхшӑн та хӑрушӑ. Ку ӳсен-тӑрана тӗкӗнсен тепӗр темиҫе кунтан ӳт пӗҫертнӗ евӗр хӑмпӑланать. Сӗткенӗ куҫа лексен суккӑрланма та пулать. Ҫавӑнпа та тухтӑртан пулӑшу ыйтма именмелле мар. Ӳте ҫийӗнчех спиртпа сӑтӑрмалла. 4 метр ҫӳллӗш ҫитӗнекен пултӑранӑн вӑрри таҫта ҫитиех сарӑлма пултарать. Сивве чӑтӑмлӑскер хӗлле те куҫать. Ҫӗр ҫине ӳксен икӗ-виҫӗ ҫул шӑтмасан та пултарать, анчах та кайран вӑл хӑйне кӑтартатех. Чӑваш Республикинче пирӗн территоринче 300 гектара яхӑн тупса палӑртрӑмӑр эпир ҫак пултӑрана. Сосновский пултӑранӗ те пӗрин те эпир ӑна. Лаптӑксем пирӗн так Елчӗк районӗнче, Патӑрьел районӗнче, унтан тата Пӑрачкав районӗнче, Красноармейски районӗнче. Ну, ытти районсенче те кашни районтах пур пирӗн тупса палӑртнӑ вӑл ӳсен-тӑрансене. Россельхозцентрӑн республикӑри филиалӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗр гектар пултӑрана гербицидсемпе пӗтерме сахалтан та 40 000 тенкӗ кирлӗ. Пӗрле тӑрсан, кар тӑрсассӑн яланах кӗрешме пулать, пӗтерме те пулать. Мӗншӗн тесессӗн ҫак наркӑмӑшлӑ пултӑран па кӗрешессин мероприятине, наверное, саккунла тумалла пек туйӑнать. Россельхознадзорӑн республикӑри уйрӑмӗ пултӑран алхасакан лаптӑксемшӗн административлӑ явап тыттарма пултарать. Харпӑр хӑй ҫынсен 20 000 тенкӗ пулсан, юридици сӑпачӗсен 400 000 тенкӗ кӑларса хумалла пулать. Хӑй ӗмӗрӗнче ҫак наркӑмӑшлӑ курӑк пӗрре кӑна утӑ уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче ҫурать. Вӑрӑ сапсан вӑл пӗтет, ҫавӑнпа та ӑна шӑтса тухсассӑнах касма тӑрӑшмалла.